Pa group yathu. Club Junta, Bwanji kosa? Building Better Africa. Ndamachedwa kwambiri chifukwa ndimagwira ntchito zina ya, koma nkhani yayikulu ndimafuna ndinenepo pa nkhani imene yafika pa group apa, yonena kuti dziko silikuyenda bwino, Amalawi ataya chikhulupiriro ndi boma la DPP chifukwa chonena kuti kumasulidwa kwa Richard Chimwendo Banda komanso imfa ya Chilima sikuoneka tsogolo lake. Mwanena zambirimbiri, achina Chisale akumasula anthu echani, zambirimbiri. Ndiye ine ndafika pano, ndimafuna pena ndi pena ndiwongolemo chifukwa ndikuona kuti sipali bwino. Nkhani yoyamba ndimafuna ndikonze apa: mukamanena kuti Amalawi ataya chikhulupiriro ndi boma la DPP, mwakulakwisa. Munene kuti inu ndinu amene mwataya chikhulupiriro ndi boma la DPP pa zimene inu mumafuna kuti boma liyambe kupanga, zimene inu mukufuna izo. Ndiye mukhala ngati mwasemphana. Eya, boma layamba zina, inu munayembekezera zina, ndi pamene mwasemphana pamenepo. Ndiye ndikuwuzeni kunena kuti mu Malawi muno, ngati mukuona mavuto amene mukuwaona, mavuto anayamba ndi Chakwera ndi Chilima. Osati kukubisani koma kukuwuzani chilungamo, chifukwa mwina mukuyiwalira dala kuti anthu mukamayankhula anthu muziwapomponeza. Mmalawi muno tikuvutika chifukwa cha Chilima ndi Chakwera ndi achina Richard Chimwendo Banda. Anthuwa ndi amene apangisa kuti Malawi tipezeke pamoto, Amalawi tivutike kwambiri chifukwa cha anthu atatuwa, kapena tinene ti gulu ili ndi limene linapangisa kuti Amalawi tione nyekwe. Pa nthawi ya kampeni achina Chilima ananyoza APM, e kumunyoza APM, e APM wakuba, wapha anthu ambiri, maalubino, chani. Munaonanso nkhani ya pa nthawi ya kampeni cha, koma APM sanayankhetu, anali phee. Boma atenga boma achina Chilima ndi Chakwera, munaonanso mmene anayendesera boma lawo. COVID fund yonse, ndalama zonse kuba. Achina Chilima ndi gulu lawo lonse, achina Chakwera onse kuba ndalama za COVID fund. Palibe munthu mmodzi amene anamangidwapo, koma simunayankhulepo, munangoti phee. Tatiye tione mmene akuyendesera dziko. Fertilizer uja amanena mumakampeni kuti amukativotera ife tizakugulitsani fertilizer uyu pa 4995. Nthawi imeneyo fertilizer anali pa 20,000. Anali a fertilizer wadula kwambiri, 20,000 ndi ndalama zambiri, cha APM akudulisa. Ife kumene amapanga fertilizer tikuziwako, tizakugulitsani fertilizer pa 4995. Nthawi imeneyo wali pa 20,000, wochipa analiko pa 17,000. Mwayiona? Koma tatiye tione, atenga boma china Chilima ndi Chakwera, zonsezo kunalibe, kunalibe zonsezo. Anayamba kuba ndalama za boma achina Chilimawo, aba ndalama za boma mwa mtundu uliwonse, ndiponso adya ndalama za boma mpaka milandu ya Sattar ija kuwasata, inawasataso okhaso, eh? Mpaka Chilima uja kumangidwaso chifukwa cha ndalama zomwezo za Sattar. Inu nonsenso muli mboni. Koma Chilima osayankhula chilichonse, dziko likuonongeka osayankhula, mpaka omuuza Chilima analiko kumuuza kuti, "Bwana, dziko likuonongeka ili, bwanji musiye koko, chokaniko, kuti aonani mmene akukuyendeserani chimzanu." Koma Chilima osamva. Mwayiona? Chilima anali munthu mmodzi amene anaononga dziko la Malawi. Ngati kuli munthu amene Mmalawi muno sanapangepo chilichonse kapena palibe chimene anapangapo, ndiye ndi Chilima. Chilima anali munthu woyipa kwambiri, anali mtima ngati kabambe, wozikonda, ndiponso samamva za munthu Chilima. Tinene chilungamo. Boni Kalindo anayesesa kumuuza Chilima, "Bwana, chokaniko, kutaona ndi mmene zinthu zikuyendera, boma likuonongeka, anthu akulira kunja ku, zinthu sizikuyenda." Koma Chilima anangomuyang'ana Boni Kalindo, osamuuza, osamupanga chilichonse. Akanakhala womvera Chilima, mwina akanachoka kale ku MCP, bwezi pakali pano ali moyo. Koma Chilima poti amakonda zakuba basi, amangobera limodzi ndi Chakwera koma osayankhula, ali phee. Anthu akulira m'Malawi muno, kugula fertilizer 150,000. Iye Chilima alipo, alipe, osalira, osadandaula chilichonse. Inu muli mboni, sanayankhulepo chilichonse Chilima. Ndiye lero poti wamwalira, wakhala wabwino kwambiri Chilima kusiyana ndi APM, wakhala wabwino kwambiri mpaka lero mwayamba kunena magrupu, mkunena kuti, "Ah, APM walephera bwanji, sakufufuza imfa ya Chilima." Amfufuze cho inu? Zoona, boma amene linawonongekera muja, mumafuna kuti nthawi imene atenga boma APM akayambe kufufuza imfa ya Chilima, mmalo moti choyamba apulumutse kaye mtundu wa Malawi? No, it's not fair. That's why nthawi ija anamulumbitsira ija, ananeneratu pompoyera kunena kuti, "Ine ndabwera pano, this is new Malawi, ndipo ndimafuna ndipulumutse mtundu wanga. Anthu akumwalira, koma pakali pano simudzafanso ndi njala." Ananena yekha tu APM. That's why chinthu choyamba anayitanisa chimanga ku Zambia. Chachiwiri, anaonesesa kuti mafuta a galimoto apezeke paliponse. Munaonanso zikuchitika zimenezo, mwayiona. Chuma cha Malawi chikhazikike, mwazionanso zikuchitika zimenezo. Ndiye inu zoona, pa miyezi 3 mumafuna kuti akhoze zinthu zonse zonse, akhoze kaya kaya chani chonse zonse akhoze? Zingatheke zimenezo pa zinthu 3? That's why mnaona ngakhale nduna, anasankha nduna zoyambirira zitatu zimene akuziwa kuti zizofunikira. That's why mafuta mnaona ayamba kubwera, chimanga, Minister of Agriculture anasankhaso chimanga, mwachiona. Mpaka pakali pano anthu akupeza ndithu chimanga chosikirako kusiyana ndi mmene chinalili. Mpaka ku nkhani ya agriculture, fertilizer, mpaka iye APM wayesesa ndithu kupanga fertilizer kuti mpaka anthu ovutikako kwambiri apezeko ndithu fertilizer mpaka pa 10,000 thumba, kuchoka pa 150 kuzafika 10,000 thumba. Anthu ena ake atengako ndithu 10,000 thumba. Mukukhulupirira kuti amene agula fertilizer wa 10,000 mungauze kuti boma silikuyenda? Do you think mungagwirizane? Mungauze kuti achiyembekezo pa boma lapita Mutharika chatha? Mungauze kuti munga do you think kuti mungagwirizane zimene mukuyankhula pa group apa? Inu mwayiwala msanga kwambiritu, mwayiwala msanga kwambiri, chifukwa sizingatheke kuti zonsezi azisiye kaye, zachimanga, zafetereza, azisiye kaye uko, ayambe kaye kufufuza imfa ya Chilima. Zoona, ndiye kuti wabwera kuta wabwera APM, wabwera kuzapulumutsa mtundu wa Malawi kapena wabwera milandu? Iyayi, you guys, azungu akuti, "Think twice before you do." Choyamba mukamaponya ma audio anu, muziyamba kaye mwaganiza kuti kuyendesa boma simasewera, imafunika thinking capacity, kuziganizira kaye anthu, ndipange chani kuti anthu apulumuke. That's why APM anayamba kugula chimanga. That's why APM anaona kuti, oh, chuma cha dziko chikhazikike. Chingakhazikike bwanji? Mafuta abwere Malawi muno, chifukwa ntchito zonse ndiye kuti zayamba kuyenda, mwayiona. Chachiwiri, fertilizer, chifukwa kuti anthu adye imafunika fertilizer. Ndipange bwanji? O, fertilizer ndisise. Mpaka fertilizer anayesesa kuti anthu apeze fertilizer osikako mtengo ndithu pa 10,000, koma wolandirawo akhaleko ochulukirapo kusiyana ndika, chifukwa kale anali 500, koma lero akuti 1 million. Chakuti atengako ndithu anthu, ngakhale sanakwane onse, koma amene atengewo atengako ndithu. Ndiye simungaone zabwino zimene boma la DPP likupanga pamenepa? Ndiye ngati simukuona chabwino pa zimene wapanga pa fiye pa 3 months yokha, ndiye kuti inunso muli ndi vuto pena pake. Eya, muli ndi vuto, koma amene akuona akuyamikira. Tinali ndi Hot Current zana, it was a Saturday to Sunday. Hot Current inali ku Yaluntha Television, ana inali pa live 20. Maboma onse 24 ayamikira kuti boma la DPP likuyendesa bwino zinthu, koma inu mukunena kuti tataya ndi chikhulupiriro, anthu Amalawi ataya chikhulupiriro. Kodi Amalawi yake ndi ati amene mukunena kuti ataya chikhulupiriro ndi boma la DPP? Ndi ati? Muziganiza zinthu zina zake mukamapereka ma audio yanu pagulu. That's why mukuona kuti mwina anthu sakuyankhula, akuziwa chimene akupanga. Ena ake samakonda zoyankhula. So ku nkhani ya zomanganamangana izo, ife tikuziwa za malamulo. I think nkhani iyo mwina ndizayifotokoza mawa, chifukwa apa ndiye kuti audio italika kwambiri, chifukwa pa nkhani za malamulo ndikuziwa kuti pa gulupu pa Palibe amene akuziwa za malamulo, kuti malamulo akuti chani, chifukwa inu ndikuona kuti mukuphatikiza kwambiri. Mukutenga apolisi kuti ngati ndi amene akumasula anthu, pamene ntchito yomasula anthu si apolisi. Ntchito ya polisi simukuiziwa. Mmangoona achina Chisale akumanga anthu, mukuti achisale mukumasula anthu chifukwa chani? Iye amkito bwanji mukutenga anthu mukuwamasulaso? Ntchito yanu ndi chani? Ndi zimene zikusonyeza kuti ntchito ya polisi simukuiziwa, komanso ntchito ya khoti, malamulo ake simukuziwaso, komanso tanthauzo la belu simukuliziwa. Ndi I think iyi ikhale audio ina yake yake yake. Mawa ndizakupasirani audio imeneyi, ndizakufotokozereni, chifukwa za malamulo ife tikuziwa, tagwiramo mboma, tikuziwa zambiri. Komanso ndizakuwuzaninso chinsinsi china chake chimene boma la DPP likupanga. DPP kuli anthu ophunziratu. Onse amene ali ku DPP ndi maloya okhaokha. Ngakhale aja amasankha zinduna aja ndi mizozodo aja, osati ndi anthu ongowatenga kukasiya kuja. Ayi, iyayi, iyayi, iyayi. DPP DPP ndi system. Akati akuti system, akanena kuti system, mumvetse, kuli anthu ophunzira kwambiri. Eya, ndiye mawa ndizakupasirani audio, izakhala ndi miti iwiri, wanu ya apolisi ndi ajaji. Eya, mapoli ndizakuwunikirani kusiyana kwa apolisi ndi akhoti, akusiyana bwanji, ntchito zawo zosiyana bwanji. I think I gonna give you this topic mawa kuti muzamvetsetse, chifukwa ndikudziwa kuti pa group pa anthu ambiri za malamulo simukuyaziwa, kuti malamulo akuti chani kapena akuyendesedwa bwanji, simukuziwapo chilichonse. That's why mukuphatikiza, mukupanga blame achina Chisale pamene zimene mukuwapanga blame simukuziziwa. Taonaninso lero achimwendo Banda aja agidwaso, kuona agidwaso. Achimwendo Banda aja alinso m'manja mwa polisi, komanso lero amangaso wina wake. So I think ndisiyire pomwepo. Mawa siku labwino. Ngakhale ndatulusa audio nthawi yo yakuthakuta, mundikhululukire, koma mawa ndizakupasani audio ina yake, ndizakulongosoleni bwino. Koma tisanene kunena kuti Amalawi ati achikhulupiriro ndi boma la DPP, ndiye kuti inu muli iMCP tu, koma osati a DPP. Mmene anthu akuonera 20, maboma onse 24 akuyamikira kuti boma la DPP yamba bwino, koma ino ndikudabwa mukuti asilinayambe bwino chifukwa cha nkhani ya Chilima. Iyayi, it's not fair, it's not fair. Sizingatheke kuti ayambe Chilima, anthu azifa ndi njala, ayambe kufuza imfa ya Chilima. I think it's not soundable. Thank you very much. Usiku wabwino, gonani bwino, Mulungu akusogolereni ndithu. Mawa ngati Mulungu alola tikumananso. Ndine Mkanda Pachuma, zikomo kwambiri.